Hi guys, panibagong araw, panibagong explore na naman tayo dito sa Pandami. Ngayong araw, pupuntahan natin ang Sibaud Island. Kaya samahan niyo ako guys para makita natin din ang Sibaud Island. So, ha manga mabaya' magkita' sin Sibaud, kitaa niyu in video ini, para niyu kakitaan in Sibaud, bang biyadiin in dagbus. Yan, guys. Yaun, harap na kami ini madtu. Alright? Pag'ubus sin yan, amu na yari in hambilan. So, kalabayan ta, bang kita harap pa Sibaud, kalabayan ta in hambilan. Yan, guys. Pag'ubus, yan isab in Siasi. Yan in Siasi. Amu na yari isab in manga iban ta harap madtu pa Sibaud, bali mag-iban kita madtu kanila. So, in sila yan, dayn ha Sabah, manga lasi aku, manga pangtungud ku, manga anakun. Yan, guys. So, ibanan ta sila madtu pa Sibaud. Yari na kita ha tungud sin bakal. Yan in bakal, ha kuwan niya, na kuwan sin kabakawan. Yan, bali yan in bud Pandami. Pasuk na kita pa Sibaud. Yan, nakakita ta na in Sibaud. So, yari na kita ha tungud sin lapak. Yan in lapak na, guys. Uy, yari na kita nakapunan sambuy. So, dayn di kasi, sa lang kita maindan, bang kita maglabay dayn di, pasalan sin unasan. So, nalaung in driver, nakapauna sa bangka. Grabe magluwan. Agad-agad na malunod magluwan sila, guys. Ano na? Agad-agad na malunod in pagluwan nila. Yan, guys, grabe, likat sin view dayn di, ayan na. So, in katilibut na yan, hunasan. Amura in malaw, amun hakitungan pagkalaban sin manga bangka. Yan, guys. Bali, in manga taga buntang-buntang yan nakitkit. Amun yan in manga pagtatanuman, manga agal-agal. Yan guys, yari na kita ha Sibaud. Yan.